Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat Semesta Review. Kali ini kita akan membuat obat batuk dan pilek. Adapun bahan-bahan yang sudah disiapkan adalah jahe, jeruk nipis, dan madu. Cara buatnya sangat mudah. Lalu masukkan jahe ke dalam gelas dan madu lebih kurang 1 sendok makan. Lalu masukkan jeruk nipis ataupun lemon lebih kurang juga 1 sendok makan. Kebetulan ini lemon ataupun jeruk nipis yang udah kita peras. Lalu masukkan air panas. Air panas secukupnya. Lalu diaduk. Dan biarkan lebih kurang setengah jam. Ramuan ini jahe, madu, dan lemon ataupun jeruk nipis. Selain bisa mengobati batuk dan pilek, dia juga bisa menjaga ketahanan tubuh kita. Diminum setiap hari juga sangat bagus. Terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.